lea ua valo folau manu o le vau. E pei ona iloa e tupu I vau. Ua ta oto fo ia ta tota ulelei. Ina ua fotu pule le tai au ula. Samala I o le faiva mo le atua. Ai mo moli le fusi tau malo a walo na vi ingo. O lea ua sawa I nei le va ana tiu, tau mai le va ana tau. Au lo o mamau pia lango le va ana faoa fulau. I le fina ngalo a lofa o le atua. Ma se vai o le tangata. O te mua I o fua lofa atuai, ma whaafeilua ai atu I le suafa man maa lolo tatua li I whaolo Yesu Keriso. I le paia o le tino Keriso I au ona tofia le atua, ma le a inga o le tala le lei. Ta lofa lava. Ma lo le pale, ma lo le fula. I le whaapoponga le nei o le tatou lua I poro kalame. O le whaavai o a inga. E whaatawa I nai le au tu e whaapea. Ia fili ma le tatau. I se manuia o lo ai. Choose wisely for the benefits of your family. I le tuse I o sua I lona mata upo e luas ful ma le wha o lona whai upo e se ful ma le lima. E whaapea le whai tauina. Pea whai fo I e leanga ia te o tou o na au auna ia io. I nā fili ia o tou le aso nei. Po ai tau te au auna iai. Po atua na au auna iai o tau tama o e sai le laitu o le vaitafi. Po atua o sa amori e o la tau le nuu o tau no fuai. A o hau nei malo ai. Ma tau te au auna iai o. Joshua chapter 24 verse 15. But if serving the Lord seems undesirable to you, then choose for yourself this day whom you will serve. But as for me and my family, we will serve the Lord. Amen. Ila tuse yo suale sa faitawina. Na whapea tuai o ia ele whanaunga po le ainga o Israel. Whai nei loa lau filifilinga. Po o haito te filifili au auna iai. Po atua whaapau, po atua ese. O atua ia sa tapua ia yo o tauta maa ana mua. O tua a o apera amu. Le toia ino o taro, ma le toia ino o nā kori. Pea tau te filifili le atua lea o te au auna iai malo ai. O le mauti noa ma le iloa le leia yo suo o lona tūlanga o ia o le taitai. Na ia le manatu ai e whaapito na o lona a inga. I manuia. Ai wa ia whailoa ma puru nau atu. Ina ia ali le mea moni malona loto atoa. Ia manuia le whainga filifilinga alona nuu. Ma ia tonu le atua e whaavai ai le lato whai unga. Ia sao ma ia ola manuia I le atua. Ia tonu fo ima sao le atua e au auna iai. A tala noa loi le upu filifili ma le tatau. Olo na winga e lua lava I tu e te filifili iai. O le filifili le manuia ma le malai. Ia po le filifili fo I le lei ma le leanga. Wa maila oe malo ai. Whaamato e whaamua le atua e whai ma whaavae mausali ma whaavae mautu e manuia ai lo ai. Whaamato a vea oe ma se tama, se tina, se ulo se ainga, se taitai e pei o Yosua. Na ia le tau fia le filifilinga ua te tau mono mea. E a vea ai le atua ma whaavae mautu, maulu, ma pule o lona ainga. Amu ia le atali I o nunu. Le taitai o Israelu na susoo ma mose I le taitai inga o le nuu o le atua. Sa ia whaia le filifilinga poto, le filifilinga tonu, a wā manuia o le ainga o le atua, ai maise o lona ainga. Sa ia whaalango lango ma whaamoe moe I le atua. Sa ia ola matau ia te ia. Sa filifili au auna I le atua soifua. Le atua o apera amo, le atua o Isaako, ma Iakopo. Le atua o le whanaunga Israelu. O le atua foi lea o lo tātou tapua iai e o mai lea so. Ia talitonu, sa ia talitonu ma whaatua tua I le atua.
na afu ai manuia ilo na ainga. O le ala fo ile na ia fai ai le ami o tonu, manau nau ile alofa. Na manino ai ma mautinoa lana tautinonga. A o nei malo ainga. Ma tau te au na ia io. Le filifili ngai le ifa apa ole pe vale tu ulima. Le filifili ngai le ifa atali po nei po taiao po se isi aso. He doesn't say choose tomorrow, next week, next month, or next year. He says this day or today. Taimi nei ile aso lava le nei. Le filifili nga tatau na faavae ile alofa ma le faamaoni. Le alofa le ana ia tautino ai le mea moni malona tangata atoa. E nau ai ia manuia lona ainga, ma le ainga o le atua. E ala ilana taita inga. Masa ia tausia foi tu la fono le atua. Ai mese lava i tu la fono fa aulo. Po tu la fono sili e lua. Mua. Fa mai e alofa atu le atua malo loto atoa. Anganga atoa, manatu atoa. Ma losi atoa. Lona lua. Fa mai e alofa atu le lua te tua oi. Ia peyo oe lava ia te oi. Ele mafai ona lelei, masao se filifilinga e te faya. Pe au noa oe ma le alofa. Awa o le alofa, e lau tua le ai mea umala. Ia moni lo alofa i le atua, ma ia moni fo ilo alofa i lo ainga. Ai mese le ainga o le atua o Israel. Awa le ai lava se tasi alofa i sili atu le alofa o le atua. Lona alofa tu noa, o lona alofa fatoe toe, ma lona alofa muti vale. Le alofa le na osi fia ngainga ai malona nu o Israel. Fa mai o le atua mo Israel. O Israelu fo imo le atua. Ale lei masao lau mouti vi lo ai. O se ainga manuia. Tango la ia amai Yesu e atiai. Ma faavae ai lo ainga. Awa o yo le papa mausali. Ma le olo mawalunga. E le toe mafai e le fili o na malu e lueina. Awa e tu mau e o le faavavau. O le alofa fo yo Yesu le na ato ali o ai le taulanga. Le tongi ola na ia faya. Ina ia le fano. Se tasi faatutua ia teia. A ia maua e oe mahau mai tato uma. Le ola e faavavau. Ua uma na ia saunia mo tato. Ia iaile alofa tu noa ia ilato uma o e alo lofa. Ma tu mau lo tato wali o Yesu Keriso. Ile suwafa Yesu. Amen. Tau ina ia maalia i lau whaafafonga lo mātou atua upu au mātou ngutu ma mawhauwhaunga o mātou loto. Ina ia tu mau atua i pēa lo lava vi inga i le au noa. Wa mai alinga luenga le tangata whaatauwa. Au whaalango le ngaluenga mana alo ngang pa ia. Se ia whaamatala loto ma whaapupule la wa fionga le winga moni o le nefi au tau moli. Ma ua fionga pa ia. Ina ia na nea ai le ayo fina ngalo mau mātou loto. Ma ia maua se nganga e manu malo ina mo oe malo malo. Whaamangalo se aleo le au na whatauwa. Ia whaamanuia i le tino Keriso. Ma le ainga o le tala le lei. Ai mese lava o le nei au nanga e ala le Global Kingdom TV channel. Ia tu maulau whaunga le sunga le whaatonu ma le ainga ali. Ia tu mau fo ilo mātou nau watu ia whaia pēa lau finangalo ai au o mātou loto. Ia ala lava ia Yesu Keriso le au le ekalesia. Amen. Amen. To God be the glory forever and ever. Amen. God bless and shalom to you all. Ole papa
Ole papa, ele ma lua lo u ono ma walua o te sai mai le manosi ole hei tamai lo uanganga fa amanu ma fa fetai ole atua ole gagau na te mau oe si ia ela uleo ma alanga Malulu me ama moa sinapia eia umanatu letu ale mawa letu ale vanu mua mua pea ole atua ole vavau na te umau si ia ela uleo ma alanga lo uanganga fa amanu ma fa fetai ole atua ole gagau na te umau oe si ia ela uleo ma alanga lo uanganga fa amanu ma fa fetai ole atua ole gagau na te